Un o grwpiau mwyaf enwog y 70au oedd Edward H Davies ac un o'i caneuon mwyaf enwog nhw oedd hon. Isio bod mewn band rock and roll yn cael y ffordd i galw i nôl. Isio bod mewn band rock and roll rhyw ddydd. Ond yma heno i berfformio ei fersiwn nhw o'r gan Breuddwyd Roc ar ôl, dyma Howl Griff! Ac os ydych chi eisiau clywed mwy, pam wnewch chi draw i safle MySpace nhw i weld pryd a lle maen nhw'n perfformio.